والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qadrli jamaat, bizning bu gazet bıyıl 4-nji yıl sığıp kile, elhamdülillah şükür. Bu gazetni sığarudun maqsadyla Şeyh Zeynullah Rasulev'tin terbiye işini devam etүү. Ул бит инде безнең башкорт халкына Аллаһ Тәгаләнең биргән бүләге зур шәйх һәм ул безнең устазыбыз. Һәм уның тәрбияһендә безнең Башкортстанда бик күп шәйхләр эшләгән, бик күп дин әһелләре эшләгән һәм уларның барында бердән-бер ният оештырган халыктың йөрәген тазалау, халыктың әүлия хәленә килтерү, уларның күңелен тазалау. Шәйхләрнең максаты шулай бит инде, йөрәкне тазарту, нәфсене тәрбияләү. Һәм без дә үзебезнең гәзиттә шундый тематикаларда яктырткан мәкаләләрне бастырабыз. Һәм онан башка инде бына 2020 елның 1 гыйнварында батылып чыкты безнең беренче хан Гүзәл Булатовның алдында ята менә әлеге мәлдә. Һәм шунда ук безнең беренче ханды Зәйнулла Расуловка шәхсенә багышланып бунда иншаат насыйхтың мәкаләһе дөнья күрде. Һәм шуннан алып инде һәр хан хайын безнең гәзиттә һәр вакыт Зәйнулла Расулов турында, уның тугандары турында, нәселдәре турында һәм уның дәвам иткән, уның бариклары турында дәвам иткән мәкаләләр батылып килә, әлхәмдүлилләх шөкер. Бұл мәкаләләрне табу өчен безгә райондар буйлап йөрергә туры килә. Уларның дин әһелләренең тугандары белән очрашып, бай вакыт хәтта архив документлары белән ишетергә туры килә. Әмма буны без үзебезнең үз максат итеп алганыбыз, чөнки ушуларда исемдәрне, яңа исемдәрне табып чыгару, улар турында язу безнең әлеге мәлдә халкыбызны иманга китерүгә бик нык ярдәм итә. Үзләренең шәҗәрәһен барлап, үзләренең шәҗәрәһендә нинди көчле дин әһелләре булганын кешеләр күреп, үзләре белән бuna шу гәзитте укып бик күп кеше әлхәмдүлилләх шөкер әлеге мәлдә иманга килде. Һәм безгә батылган мәкаләләрнең кайберләренә генә тукталып үткән килә. Мәсәлән, Зәйнулла Расулевтың улы Габдрахман Ишан турында күп хәбәр булды бит инде бүген безнең гәзиттә. Уның турында Нишагу назат дигән мәкалә батылып чыкты Әхмәр Утабайдан. Уның шәхси турында әленән-әле без искә төшереп батып торабыз. Буна минең үземнең шәхсән Улуг зат нәселебез дигән мәкалә батылган. Бу Сәүдә Иниева турында, ул Билар районы Шыгай авылында яшәгән Зәйнулла Ишандың бүләсәре. Зәйнулла Ишандың тәү катыны Гөлбәгыйдәнән 2 улы туа, Галауддин һәм Шәмсетдин. Ләкин Кәримә исемле кызы туа, Гөлбәгыйдәнән Кәримә исемле кызы туа, Кәримә исемле кызы Юсуф хәзрәткә күйәүгә чыккач 2 улы туа инде, Галауддин һәм Шәмсетдин. Һәм Кәримә бик иртә генә дөнья куйгас, Юсуф хәзрәт икенче катында ала бит инде һәм бик усал катын була ул. Балаларын, ияндәрен бик йәлләп, Зәйнулла Ишан шу 2 баланы үзенә тәрбиягә ала, үзе тәрбияләп үстерә. Һәм дә инде бу җиткергәс, Шәмсетдин хәзрәтте ебәрә Шыгай авылына. Шыгай авылына килеп төшә, unda ул мәдрәсә төзеп куйган инде, бик күп олау китаптар җибәреп, ошында балаларны мөридтәрне тәрбияләргә куша. Бunda эшләгәс бер килке инде бала бит инде Шәмсетдин хәзрәт Улатагына мөрәҗәгать итә Зәйнулла хәзрәткә. Мин кире кайтырга мөмкинме дип, баланы китенә. Юк, синең мәкамең ошында. Мин ошында яшәргә тиешмен. Шулай итеп инде хөргөнгә хөрүлһәлә һуңынан. Ниләр генә күрһәлә ул шунда яшәй. Хәтта ки бик авыр сактар булган булар. Уның 40 мөриден Сәүдә инә Гөләй мона дигән егетләрен ки шул тиклем гөлгөләй итә инде. 40 мөриден сыгарып зиярат итәргә атып китәләр, үзләре өйдә юксакта. Берәү генә икән кала. Һәм дә инде Сәүдә инә үҙелә итә инде. Атайымды хөргөнгә ебәргәс, без шул тиклем авыр ыдалар күрдек ди инде. Мин ул вакытта бәбис кенә булганмын ди инде. Әсәем колхоз эшендә эшләй ди, көндез эшкә сыга ди. Көндез бергә эшләгәндә ди, уны ашатмайлар ди. Хөргөнгә атайым ди. Тамакты асрар өчен ди, ул төнен ди еләк кия торган ди. Төнен еләк киеп, көндез хаты шулай туклана торган ди. Шуан безгә кат-кат безгә лә кулга әсәемдә лә кулга алырга диделәр ди. Әсәем ди Мине зияратка яшереп ди, үзе халыкка яшереп калып вакыттары була торган инде. Шулай итеп бит инде һуңынан укырга ингәс тә, укырга инеп киткәс тә, башта дип, бына дин әһеле алып килгән кызын укырга, педучилищега дип шатланып кабул иттеләр дә мине ди, алар инде шул тиклем мине кыйгырттылар ди Сәүдә инә.
Шунан инде һуңынан ул Өфөгә күсәргә була. Өфөгә күсәлә инде Габдрахман ишандардың өйенә килә. Кирдем дә куенһын кына батып торам ди ишек төбендә. Һеҙҙең шунда туғандарығыҙ бар икән Шығайҙа, шулай исемдәре икән дип әйтәм ди инде ҡыҙын Өлфәр апай ҡаршы алған булған ул ваҡытта. Эй, беҙҙең Сәүҙә һеңлебеҙ бит был тип килеп ҡосаҡлап алдылар ди. Һәм ошо Өфөлә ти, шул тиклем ауыл буруйы ҙур ине Габдрахман ишандың ти. Мине китапханасылар техникумына уҡырға индерҙеләр ти. Һәм мине иркәләтеп кенә уҡытып сығарҙылар унда ти. Мин рәхәтләнеп уҡыным ул ваҡытта ти. Һәм тағы ла бик ҡиммәтле бер мәғлүмәт әйтте Сәүҙә инәй. Минең әсәйем ти, Габдрахман ишандың мөриде ине ти. Ул ти үҙенең мөршиденә күлдәктәр тегеп алып барып килтерә торғайны. Әсәйем оҡта тегенсе ине ти. Менә шулай итеп инде уның мөршид булыуына менә Әли Искәндәр Рәсүлович әйткәнгә тағы ла бер дәлил дигән һымаҡ инде менә шундай мәғлүмәт тә бар. Шунан һуң беҙҙең төрлө мәҡәләләрҙә инде баҫылған, күп һанлы мәҡәләләр бында донъя күрҙе. Мөжәүир хәҙрәт тураһында ла, Абдулла Сәйди, Хәйрулла улы Баязит ишан тураһында ла беҙҙең 2 мәҡәлә 2022 йылда бер түгел 2 мәҡәлә баҫтырҙык. Ноябрь һәм март айҙарында уның шәхси тураһында ул да шәйх кимәленә күтәрелгән кеше бит инде, ул Зәйнулла Расулевта белем алған, уның учуры булып хеҙмәт иткән. Һуңынан инде уны Кавказ Республикаһына ебәрәләр. Ул Нуриман районы башҡорто. Унда уның шул тиклем абруйы ҙур була. Унда инде Махачкала эргәһендәге Тарки ҡалаһында йәшәй. Ҡумуҡтарҙың ҡасабаһы ул, шул тиклем халыҡ уны ярата, устаздары итеп күрәләр. Бөгөнгө көндә унда мәсет төҙөлгән һәм ул шул мәсет эргәһендә бик боронғо зыяратта ерләнгән. Һәм был зыярат, уның ҡәбере ҡапҡа төбөндә генә тора, эргәһендә генә тора зыяраттың. Бөтә килгән кеше иң тәүҙә уның эргәһенә килеп зыярат ҡылып доға уҡып, шунан артабан уҙып китәләр. Шул тиклем уны хөрмәт ул шул зыяратта беҙҙең Байыз Хәйруллин, Дағыстандың халыҡ шағиры Рәсүл Ғамзатов та шунда ерләнгән шул зыяратта. Һәм уны белгәндәр Башҡортостанда ла, беҙҙең ул Байыз Хәйруллин да ҡайтып биргән бит инде ул уны ҡаршы ала торған булғандар, йыйыла торғандар мында хәҙрәттәр. Һәм унда ла бына Минһажетдин хәҙрәт тураһында яҙылған бер ишан инде шейх, Силәбе өлкәһенең шейхы. Уның ҡыҙының яҙған иҫтәлектәре бар, унда яҙылған инде, йәннең шул Минһажетдин хәҙрәттең нисек хажға барғаны. Хажға барғанда ошо дигә хәҙрәткә дә ҡунып киткәне һәм ҡайтышлай инде тағы ла хаж күстәнестәре ҡалып туҡтап киткәндәр тураһында мәғлүмәттәр бар. Тағы ла бына беҙҙең Светлананың тағы ла бер мәҡәләһе, был 2 мәҡәләне беҙ икәү бергә яҙғайныҡ Байыз Хәйруллин тураһында. Уның Хөснияр олатаһы тураһындағы мәҡәләһе бар. Асҡан районының Султанбәк ауылында хәҙрәт булып хеҙмәт иткән ул. Хөснияр хәҙрәт үҙе заманында Борай районында, әлеге мәлдә Борай районында урынлашҡан мәҙрәсәлә уҡыған. Нуғман, шейх Нуғман хәҙрәт, менә минең исем яңы исем ул шейх Нуғман хәҙрәт. Беҙгә әйтте тип ҡалдыра инде иҫтәлектәр. Бына мин хажға юлланам, уҡыусыларым тигән инде. Һеҙ миңә ҡарата доғала булығыҙ. Мин дә һеҙгә ҡарата доғала булырмын. Әгәр ҙә мин унда үлеп ҡалһам, был бик һәйбәт буласаҡ. Әгәр ҙә шулай булһа, һеҙ Троицкиға барып, Зәйнулла ишанды табып, уның сабыуына йәбешегеҙ. Уның сабыуына йәбешегеҙ тип әйтеп ҡалдырған. Был әллә ҡайҙа асҡын яғында ла уның мөриттәре булған. Һәм беҙҙең менә Мәсетле районында ла уның мөриттәре бит инде Сисәнбай ишан һәм Миндияр Мәзин. Һәм тағы ла шуныһы ҡыҙыҡлы, улар Троицкиҙа 10 йыл ғилем алалар, бик көслө ғилем менән сығалар бит инде алар. Институт һымаҡ төрлө яҡтан ғилем алып сығалар. Шунан һуң, мәҫәлән, Сисәнбай ишан ул Ҡасимия мәҙрәсәһен тамамлаған аҙаҡ. Һәм Мысырҙа Ҡаһирә мәҙрәсәһен тамамлаған. Менә шул тиклем фундаментальный ғилем алған хәҙрәттәребеҙ булған, әлхәмдулиллах шөкөр. Ысынлап та Нурислам Мирхәйҙәр улы әйтмешләй, династиялар менән бер ғаиләнән 3 ишан булған ғаиләләр булған бит инде, әлхәмдулиллах. Шундай көслө булған беҙҙең халҡыбыҙ, шундай әүлиәләребеҙ күп булған.
Әлхәмдүлилләһ шөкер. Шуларны берәм текләп, авылдар буйлап эзләп, һәр берсе турында нимәлер бер язырга тырышабыз үзебезнең гәзиттә. Бuna әле һуңгы яңарак батылган бер мәкалә турында әйтеп китә ине. Әбиәле районында, Моракай авылында Сайфулла хәзрәт Фәйзуллин яшәгән. Уның кызы бүгенге көндә Белорет районы Адак авылында яшәй, ул Кадимә инәй Турьянова. Үзенең атасы турында әйтте инде, шул тиклем көчле була торган атайым дигәндә. Ул да Зәйнулла Шамның мөриде инде, Гайса хәзрәт, ул да Әбиәле хәзрәте, Гайса хәзрәт тә уның мөриде инде. Халык уларды даваларга, өйгә килеп давалана торганнар, алып китеп тә давалана торганнар инде. Шул тиклем үзләренең заманына карата алдынгы кешеләр булган инде. Ошо хәзрәт әйткән бит Сайфулла хәзрәт, Кадимә дигән кызына инде. Шундый замандар килер. Тугандарың күрмәс, әмма һин күрерһең. Өйләр бөек булыр, кешеләр бай булыр, фитнәләр күп булыр. Һуңнан яйлап дин күтәрелер, әмма бер яшәгән усыртына җитмәс дигән. Менә шулай итеп, уларның әйткәннәрен дә бүгенге көнгә тиклем китереп иткергән шәхестәр бар. Менә әле апрель ханында безнең сыгып килә Халиулла Мөхәммәд Рәхим хәзрәт турында, Халиулла хәзрәт Тавылкай хәзрәте Миңнегали Хөсәен Шәббәләһе ул турында япан булган мәкаләләр инде. Хәли хәзрәт бик кызык. Һәм дә без бuna безнең бөек шәхсебезнең 190 еллыгы айканлы үзебездә конкурс игълан иттек. Уның шәхсенә кагылышлы без шигырьләр бәйге игълан иттек. Бuna апрель ханында бер шигырь батылып килә инде. Без артаганда менә Язучылар союзы агзалары утыра. Безгә шигырьләр булса әгәрдә ниндидер без куанып баттырыр идек. Һәм дә ошында бик күп безнең дин әһелләре бик күп галимдар утыра бит инде. Безнең гәзиткә дә язышабыз. Алла Тәгалә ризалыгы өчен. Зур рәхмәтле булыр инде сезгә. Минең әйтә торган сүзем шул.